Kwraksal horo Bisramganj thanani police ni yago romjakha Sikla Congress ni haste achukphang Rakhu Das no khobwi khorokbrwi Congress adong. Srangsal phungo Bisalgor bwkhaste Dorbar nogo tisaka borokno police. Borokni sakao thepajakha under section 147/148/149/358/333/327 IPC. Kwraksal sanja jorao police ni thani mungsa gosimung kwrwino Bisramganj hatio khadumani rally khlainani thangmani Youth Congress ni sikla adongrok. Paithago rally no kitingwi kwraksal horo Bisramganj thanao dolnwini adongrokni bisingo wnglaikha chopro bwlaimung. Swbai sukrub khlaijakha Sikla Congress ni haste achukphang Rakhu Das ni malkhung. O patimungno twiwino Bisalgor bwkhasteni SDPO Rahul Das bai kok banglaikha Sikla Congress ni haste achukphang Rakhu Das. Paithago police ni gosimung kwrwino khadumani panda khlaimani majrao kwraksal horo Bisramganj thanani police ni yago romjakha Sikla Congress ni haste achukphang Rakhu Das no khobwi khorokbrwi Congress adong. Srangsal phungo Bisalgor bwkhaste Dorbar nogo tisaka borokno police. Borokni sakao thepajakha under section 147/148/149/358/333/327 IPC. Kwraksal horo Sikla Congress ni haste achukphang Rakhu Das no khobwi khorokbrwi Congress adong romjakmani patimungo Congress bodolni adongrokni bisingo nukjakha khadumung. Phiyaba tabuk abono no nainani tongo romjaknai khorokbrwi Sikla Congress ni adongrokni sakao tamo saklaimung naharno dorbarno abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.